El lado derecho pasarlo hacia atrás. Cortar con la forma de un semicírculo. Necesitamos cinta satinada amarilla, cinta satinada blanca, cinta satinada verde, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta blanca, con su lado opaco hacia arriba, aplica silicona. Dobla en dos y pegar. Por el lado del doblez, realizar pequeños cortes verticales en toda la tira. Aplica silicona en esta parte y enrollar. Al comienzo puedes ayudarte de unas pinzas. Así queda. Toma la cinta amarilla. Con su lado opaco hacia arriba, dobla en dos formando una V. El lado derecho pasarlo hacia atrás. Queda con la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha. Doble pliegue en la izquierda. Sujetar con las pinzas. Pasar fuego. Y presionar para que pegue bien. Así se ve por delante, así se ve por detrás. En total son 10 pétalos. Toma un pétalo. Aplica silicona en su lado satinado. Pegar en el centro blanco de la flor. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Pegar sobre el borde del pétalo anterior. Debe quedar así, muy juntitos. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. Despega un poco este lado del primer pétalo. Y recién pegas el último que irá debajo. Toma el alambre. Doblar un extremo. Aplica silicona. Introducirlo en el centro de la flor. Toma una pieza pequeña de cinta verde. Doblar en dos. Cortar con la forma de un semicírculo. Hacer un corte en el centro.
Aplicar silicona. Introducirlo por el alambre y pegar. Toma la cinta verde, doblar en 4 partes. Cortar con la forma de una pequeña hojita. Sellar los bordes con el calor del fuego. Aplica silicona por su lado opaco. Pegar debajo de la flor. Repite el mismo procedimiento hasta completar todo el círculo. Introduce un paliglobo en el alambre. Y rellenar esta parte con papel delgado. Finalmente, agregar cinta floral. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!